Caan, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Marka a tumpi 3, a fate 13 in 19 tiang. Cule Jesuh cu tlang parah a hung kai ih a hnenah a mi duhmi pawl a ko. A hnenah cun an ra ih minung 12 a hril ih tirhthlah pawl tiah a ko. Ka hnenih um dingah ka lo hril. Cule thusim dingah ka lo thlah ding ih khawsia dawihlo theinak thu tla nan nei ding, tiah a ti. 12 a hrilmi pawl cu hihi an si: Simon, Piter tiih hmin a pekmi, Zebedi ih fapa Jeim le a naupa Johan. Jesuh in Boanerges tiah hmin a pe hai, a tican cu Khawri fa tinak a si. Andru, Filip, Bartholomew, Matthai, Thomas, Alfias ih fapa Jeim, Thaddeus, phunṭan Simon le Jesuh a zuartu Judas Iskariot tla an si. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Zumtu ih hrangah Bawipa ih hrilsakmi lamthluan ruah tikah theithiam a har, harnak a tam, pangpar phahmi si lo. Joseph khal in a hril lo ve, Izipt sal lamthluan kha. Siseh, Bawipa ih hrilsakmi lamthluan a rak si. Sual kip pu in a hril lomi thawnginn tiang thleng hmanseh, Pathian Thlarau in hmun kipah thlah lo in a umpi. Hril lo ramah thluasuah cavin Bawipa in cawisang e. Bawipa thaw cun khui hmun khal hi vanram nuam an hluan. Bawipa ih hrilsakmi lamthluan nuam in lang hrih lo hmanseh, thluasuahnak le lungawinak an cang leh ding. Amah duhdawttu pawl le a kawhmi pawl hrangah cun thil ziangkim hi a ṭha bik in a ruahsak ṭheu. Kan hril lomi hmun khal hi amah ih sunlawinak dingah Bawipa ih hrilsakmi hmun nuam an rak si e. Daniel hrangah Bawipa ih hrilsakmi lamthluan ruah tikah theithiam a har, ṭahnak a tam, sui lamzin a si lo. A hril lo ve Babilon ram sung ih sal tan ding kha. Siseh, Bawipa ih hrilsakmi hmunram a rak si. Sual kip pu in a hril lomi sahrang puk thleng hmanseh, Pathian vancungmi a hnenah thlah lo in a umpi. Hril lo hmunah thluasuah cavin Bawipa in khaisang e. Bawipa thaw cun hmun ṭihnung khal hmun nuam ah an cang. Bawipa ih hrilsakmi lamthluan nuam in lang hrih lo hmanseh, thluasuahnak le lungawinak an cang leh ding. Amah duhdawttu pawl le a kawhmi pawl hrangah cun thil Thil thiangkim hi a ṭha bik in a ruatsak ṭheu. Kan hril lomi hmun khal hi amai sunlawinak dingah Bawipa ih hrilsak mi hmun nuam an rak si e. Sadrak, Mesak, Abednego nun lamtluan zoh tikah theithiam a har, ṭihnung a tam, lamzin nuam a si lo. An hril lo ve Babilon ram ih harsatnak tuar ding kha, siseh Bawipa ih hrilsakmi ram sawn a rak si. Sual kip pu in an hril lomi meipi sung thleng hai maw? Pathian Fapa cun an hnenah hmuh theih in a umpi. Hril lo hmunah thluasuah covin Bawipa in run hai e. Bawipa thawn cun meipi sung khal paradis an hluang. Bawipa ih hrilsakmi lamtluan nuam in lang hrih lo hmanseh, thluasuahnak le lungawinak an cang leh ding. Amah duhdawttu pawl le a kawhmi pawl hrangah cun thil ziangkim hi a ṭha bik in a ruatsak ṭheu. Kan hril lomi hmun khal hi amai sunlawinak dingah Bawipa ih hrilsakmi hmun nuam an rak si e. Khui hmun khal hi Bawipa thawn cun a nuam e. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Tuihni cu tlawngkai ninga ni a si. Nitinte rori thlarau rawl a thawt ah siseh, thawt lo khal ah siseh, duhsaknak nei in le tha pe zet ih Falam ṭong ih phuanmi Thuthang ṭha RVA Falam Service a ngai ṭheutu nan zate parah kan lung a awi tuk. Kan lungawinak hi Pathian in in theihpi hram sehla, a thluasuahnak le a zaangfahnak cu nan parah ninu tleu bangin tlang hram seh, tiin cibai ka run lo buk. Tuihni ih Ca Thianghlim siar dingmi cu Mark bung 3 cang 13 ihsin cang 19 tiang a si ding. A Baibal cu siar nawn loin a thu lawng kan run rel ding ih kan thulu ahcun Jesuh in dungthluntu 12 a hril timi a si. Jesuh cu a Pa Pathian ih thu a ngai. A Pa ih thutiamkammi kimter dingin leilung tlunah a hnaṭuannak a thok thlang ding tikah nasa zetin thu a ruat ih dungthluntu 12 a hril. A dungthluntu ding a hril hlanah ciamciam in timtuahnak a rak nei. Luk bung 6 cang 12nak sungah cun dungthluntu 12 a hril hlanah tlang parah a hung kai ih zanvarte rori Pathian hnenah thla a cam hmaisa ta timi kan hmu. Amah ih thu lawngin zianghman a tuah lo ih a pa a ron, a pa a sut, a pa thawn an rel tlang. Curuangah zumtu Khrihfa u le nau kannih tla ziangkim kan tuah ding poh ah Pathian kan ron hmaisa ta a ṭul timi hi hngilh pang hlah uhsi. Pathian hnaṭuan dingin pumpek awk duhmi kan um ah siseh, company hnaṭuan pakhatkhat kan din tum ah siseh, nupi nei ding, pasal nei ding kan si ah siseh, ziangkim ziangkim ah Pathian ron hmaisa ta ṭheu uhsi. Jesuh in a dungthluntu ding a hril tikah niza a laknak hmun hi khuasung ah inn le lo ṭhaṭha, zung ṭhaṭha tampi a um ko ding nain cumi pawl ngaina loin tlangpar sawn ah niza a lak. Kan Bawipa Jesuh hi thla a cam khalle tlangpar hi a uar ih a sunloih ngaingai. Dungthluntu pawl a hril khalle tlangpar ah a hril thotho. Ziangruangah si pei kan ti asile, tlang kan timi cu leilung dang hnakin a sang ringring. Jesuh cu leitlun mi hmuahhmuah lakah a sang hleicemi a si ih a cungnung bik, zohman a bangtu an um lo. A cungnung bik ih mi hmuahhmuah ih thlirmi a si. Mi hmuahhmuah tlun ih thuneitu a si. Curuangah amah a zumtu Khrihfa pawl khal in tlangsang parah thinglamtah hei phun ti vek pawl tla hi kan run uar vivo. Tlang kan timi cu khua le ram kan hei cuan, kan rak thlir tikah a nuam, zilthli nemte a hung hrang ih thinlung a tinuam ngaingai. Tlangpar lawnglawng a hriltu Jesuh hnen ih um cu hnangam daihnak ih suahnak hrampi a si ruangah lungawinak a famkim. Matthai bung 5 cang 14nak khalah, "Nannih cu leilung pumpi hrangah tleunak nan si. Tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo," a ti a si. Curuangah Jesuh hin tlangpar hi a sunloih ngaingai. Netabik a nunnak tawpternak hmun khal Kalvari tlang a rak hril thotho. Tlangpar ih khuatohtu cu amah Jesuh rori hi a si. A tleunak cu tlangpar ihsin mi hmuahhmuah a tletter. Cutivek thotho in a dungthluntu pawl a hrilnak san khal cu cuih Jesuh ih leilung tleunak a pekmi Thuthang ṭha simtu dingah le anmah khal amah Jesuh vek ih a tleumi si dingah siseh, amah thawn ṭhen aw loin rinum takin a kumkhua in umtlang ringring dingah a rak hrilmi an si. Cuih dungthluntu 12 sung ihsin minung pahnih hi thuanthu danglam zet nei an um ih, cumi cu Johan le Judah Iskariot an si. Khrih Thuthang ṭha ruangah dungthluntu dang tampi thah an tuar ih, cumi lakah Johan hi cu hremnak a phunphun, thihnak tlak khop in a tuar nain thi thei loin tarkun in a thi timi a thuanthu tawi ah kan thei. Judah Iskariot ve thung cu Thuthang ṭha sim nawn loin mi rinum lo le titsa phohtu a sinak langtertu ah amah le mah a nunnak a siatsuah aw. Cutin dungthluntu a rak hril tikah a hril men lo ih a fial men lo ih huham khal a pek hai. Khawsia dawi theinak, thil ti theinak huham maksak thawn a thuam hai a si. Ralṭhatnak in a khatter hai. Lei taksa hi a ziamral hmanah cuhnak ih nunnak sunglawi sawn kan nei timi hi an thei fiang. Jesuh thawn innsungsang khat kan si ti an thei. A khami siseh, a thlummi siseh, a almi siseh, a sa khal a dai khal Jesuh thawn kan tuar tlang a si ti hi an nun in a thei tuk. Curuangah ziangvek harsatnak le ziangtluk tuksumza hremnak ṭihnung khal in Jesuh thawn an neih awknak hi a ṭhen thei hrimhrim lo. An tuardan, an thuanthu pawl kan vun ruah tikah a rapthlak tuk. A hrekkhat pawl cu nam thawn an lu an tan, a hrekkhat pawl cu hreitlung thawn an cek, a hrekkhat pawl cu an nungcing in phiathluah thawn an at. cuticing in an lung a awi thei thotho. Jesuh vek rori in thinglamtah parah an thlai, thinglamtah par khal in ti lo le rawl lo in ni hnih ni thum lai thinglamtah par ihsin an tang ih a fehtu pawl, a suksotu pawl Thuthang ṭha an sim thei lai. Himi pawl ih zumnak le an thisen thawn thlaici an vorhnak thawngin tuihsun ah nang le kei khal Pathian faate ah in cangter. Nang le kei khal dungthluntu pawl vekin zumnak le thungainak nei ve dingin Jesuh in a thar in in rak hril ve. Amah thawn kumkhua nungtlang thei dingin in hril ve a si. Khawsia dawihlo theinak huham khal pek kan si ve. Asinain kannih cu dungthluntu pawl vekin midang sungih lutmi khawsia dawi ding lam si nawn loin, kanmah le kan sungih a lutmi khawsia pawl dawihlo theinak huham le khawsia ih hnaṭuannak pawl hlonhlo theinak huham pawl tla pek kan si. Dungthluntu Iskariot vekin kan sungih a lutmi khawsia kan dawi thei lo a si ahcun, lamzin a phunphun in kan Bawipa Jesuh Khrih zuartu ih kan cang lonak dingah Jesuh ih in pekmi huham hmangin thlaya cam ringring cio uhsi. Bawipa sinah vuivai ding hi zeihmanh ka ngei lo. Kan ca a tuah ciami le dawtnak hi ruah ṭhan tikah, thluachuah za he ka nunnak hi nitin lam a hruai, nitin lawmhnak chimtu lei kam va e. Ka hmurka nih a tlinh lo caah a ka ruat thiam, a ka theih thiam, ka Bawipa Jesuh nih cutluk dawtnak ngan cu kat zong a hmun. kong hi ṭha tein vun ruat ṭhan ahcun, van arfi thlapa hna le vancung ummi thil dihlak, vawlei cung i ummi thil le rili tang ummi ni ceu dawh le ramsa phuntling hna khi, thingthei phun le pangpar dawh hna zong, tlang sang horkuang, van dang ti le tiva dawh luangmi hna, minung kan caah sermi an si. Jesuh dawtnak khuaruahhar sung cu fakpi in hla sa zungzal u si. Tlang sang cung romei zam le hor thuk bik tiva dawh luang hna. Cung i a zuang van vate hna le lei i a tlong saram vialte nih Bawipa ṭhatnak an langhter cio e. A mui lo in sermi minung hi sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Tlang sang